E ʻite ʻoe i te tahi pehepehe nō te haʻapiʻi i te mau nūmera mā te faʻaʻohipa i tō ʻoe mau manimani rima. E hia manimani tō ʻoe? Hōʻē, piti. Hōʻē, piti, toru. Hōʻē ïa rima. Hōʻē, piti, toru, maha, pae. E pae ïa manimani. Ono, hitu, vaʻu, iva, 10. E piti ïa rima. ʻO te aroha ra. ʻUa faʻaroʻo maitaʻi ʻoe? E hia manimani tō ʻoe? ʻUa ʻite ʻoe e pae manimani i niʻa i te rima. I niʻa nā rima e piti, tē vai ra e pae manimani, e pae manimani. 10 ïa manimani.